Udah pasti matang. Mata gue lama ngantuk, nunggu-nunggu. Gue pikir kagak pada yang datang. Nah, ente belum dikasih kopi ini. Belum makan. Emang beli percaya beli sudah matang. Kalau masih ada sisa berapa jemur. Kalau yang hari ini saya abang ngajakin datang. Kalau misalnya mau bisa jadi umur. Lantaran dia paling besar umur. Apalagi urusan pernikahan kayak begini, Bang. Kalau kata orang Betawi itu saling beli yang matang. Ini yang sempat air baik. Yang namanya orang Betawi pantang kagak datang, apalagi udah janji, Bang, pantang dia ingkari. Pantang ingkar janji, Bang. Bener ini. Iya. Emang kayu gelondongan dari Cimari. Bang Mahfud yang jadi penjualan nih. Abang sama rombongan rame-rame pada datang kemari. Saya tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi belum tahu. Jadi belum tahu, Bang. Belum. Ah, belum dikasih tahu. Belum, mana nih? Tanya Bang Raul, udah dikasih tahu belum? Belum kasih tahu. Belum. Belum dikasih tempe doang tadi. Eh, makan dulu. Jadi mau tahu, Bang. Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh anak perawan yang di dalam, nggak mungkin nih Bang Raul sama rombongan datang ke mana, Bang. Perawan mana, Bang, nih perawan nih? Nih, ini. Eh Bang, burung nuri terbang di awan. Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Amang sama rombongan datang kemari lantaran perawan. Emang di kampung udah ada yang cakep. Buset, sembarangan nih. Sembarangan. Emang burung nuri jangan ditangkap, mending dilepas dia nemplok di atas dahan. Jadi Bang Raul nih sama rombongan kemarin bukan lantaran di kampungnya udah nggak ada perawan yang cakep, tapi lantaran tuh Neng Lulu katanya yang udah kagak tahan. Lulu mana? Lulu mana? Emang siapa? Lulu di sini ada tiga. Ada Luciana no, di pinggir musola. Ya, terus. Ada Lulu anaknya Bang Deddy pakai H. Tanya dulu. Tanya. Yang benar. Tanya. Ayo siapa, Bang? Belum selesai juga. Siapa namanya, siapa satu? Siapa abang enggak? Hah? Ya, tusuk aja ya. Tanya bapaknya. Bapaknya siapa tadi bapaknya? Udah yang ditanya pengantin lu tegang banget itu. Iya itu. Apa namanya lupa ya? Satu lagi lu sialan. Berarti Ada satu lagi Lulu. Malamnya Lulu, paginya Luki. Emang kagak salah beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Agak salah abang datang kemari, tapi sayang Neng Lulu udah ada yang punya. Hanya jadi yang tua, Bang. Oh, pantesan. Emang kalau begitu mah kue putu rasa pandannya dimakan enak bukan kepala. Kalau emang udah begitu keadaannya, udah kita pulang. Iya, Ah, udah dibayar. Ah, udah dibayar. Sesuatu yang bahaya. Bang, kalau gitu Bang, Bang Truk tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rahul yang ajib. Biar katanya tuh Neng Lulu udah ada yang punya. Bang Rahul berkeras, Bang, minta dijadiin. Maksa pokoknya minta dijadiin. Ini maksudnya Bang Rahul. Ini boleh tahu makanya bisa kosek mulu, Bang. Jadi ini mau maksa Bang Rahul. Maksa. Ini Rahul mana nih? Ini Rahul Gonzales bisa. Bukan Rahul Tremos. Itu mah bininya apa lakinya Kade. Kade. Gua kan gua ganteng begini loh. Emang ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Nih, ayah punya palang pintu kagak ngizinin masuk sebelum abang turutin syarat dan rukunnya. Oh, jadi masak isi, masak isi doang. Lapar banget kayaknya. Galak amat tuh Romana. Belum nyarap. Pelan. Begitu kalau belum nyarap ya. Ada syaratnya, Bang. Ada. Buset. Bang, kalau begitu Bang tukang minyak mau bawa surat, surat dibuka isinya Yasin. Berapa banyak nih abang punya syarat atau persatu dah tolong jelasin. Nah, jelasin, Bang. Jelasin. Yasin. Satu. Yasin. Emang punya tanah tanamin sawi, badannya basah habis mencangkul, nggak sempurna, ngaku orang Betawi. Kalau nggak bisa ngaji, aman main pukul. Kalau lapar efeknya begini. Lu jadi situ, Oh, ntar lu jadi di kalau bawah. Pertama kudu bisa aja lah. Kalau urusan ngaji nggak usah pakai ditanya, Bang. Bang Rahul mau ditolong juga di masjid dulu, Bang. Ngapain? Tidur ke kunci. Bang, asal lu tahu, Bang. Ya. Bang Rahul tiap hari ada di musola. Ngapain? Beduk zuhur ada di musola. Beduk zuhur ada. Ada, beduk asar Ada. di musola. Beduk asar ada. Maghrib ada. Ada. Sholat di depan. Hah? Sholat duhur ada. Dia di musola. Kalau lu, Bang, asal lu tahu aja, nggak boleh dikasih jadah dia mah, Bang. Duh, langsung ini. Jangan tidurin aja. Merebut musola kali ya. Bang, pokoknya Bang Rahul mah Islamnya keren. Kemarin saya udah lihat KTP-nya Islam Konghucu. Agama baru tuh, Bang. Aliran baru tuh. Eh, dengerin dulu. Jadi Islam Konghucu itu Islamnya keturunan dari engkong sampai cucu. Oh, jadi salah pertama bisa ngaji, kedua main pukul. Betul. Kalau ngaji gak usah pakai ditanya. Ini gua udah bilang, makanya pengen jadi bantu anon sini, Bang. Ntar dia mau nerusin ngaji lagi sama Ustadz Mimbari. Bang, bulan rawah jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Kalau jadi anak Betawi bisa malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan, Bang. Jadi bisa nih. Bisa. Bisa dites nih, Bang. Bisa. Emang beli dodol di situ Babakan. Dodol dibeli pakai duit Bang Yunus. Eh, Bang, biar Abdul jaga saya punya majikan. Saya pengen lihat Bang Raul main jurus. Repot malamnya kalau dibuka jurus mah. Kantong dan malam. Pengantin buka jurus, ntar gua siapa yang bayar? Percuma dia mau jago-jago. Jadi mau ngomong ke jurusnya nih. Enggak. Gua pengen tahu. Apa belum? Bang, ke kampung Kenari jalannya lurus. Pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau ini hari ini Bang Rahul dipaksa buka jurus, saya khawatir ntar malam pertama dia bisa lemas, Bang. Minum jamu, Bang, jamu kan ada jamu. Mau apa enggak? Ya. Pantau. Kantong. Weh, kuantok mah bakal asem pula. Mendingan tisu magic jadi kebal, Bang. Hah? Di muka. Iya, makanya di muka. Jadi asal kepukul kebal. Bang, buat apa nih Bang Rahul kalau mau jago-jago? Mana? Ada. Ngomong-ngomong amat ya, Bang. Bang Rahul supaya bisa duduk di pelaminan. Eh, tentunya mana? Saya nol kelawan nih, Bang. Ayo, mungkin lo buka jurusnya lah. Weh, Bang, lu tahu dalamnya pinggir rawa? Ada. Nah, lu tahu dalamnya kali semalam. Iya. Eh, Bang, kalau mau tahu namanya jawara, nih gua buka permainan. Iya. Coba. Tak tung tung, tak tung tung, tak tung tung, tak tung tung. Udah, itu, Bang. Ada menang banyak doang. Ada yang pukul. Eh, Bang, nih. Lihat nih, Bang. Gua nggak tahu, gede-gede banget lawan ini, Bang. Ini kenapa ini? Yang subur, yang subur. Gua di bawah aja. Bang, Ya. Bang. Apa lupa? Makan aja. Bang, kita aja jalan yang lurus. Doang punya jurus diem-diem. Kalau monyet nggak kedengeran. Omongnya lepas amat. Jujur amat lu. Bang, eh. Kenapa jalan yang lurus? Apa yang beli ayam penyet? Iya, Gua punya jurus. Gua kirain topeng monyet. Bukan, ini bosnya, Bang. Bos topeng monyet. Saya bukan tukang monyet, Bang. Monyetnya. Ada maknya. Siapa? Nah, kalau jadi belum tahu siapa gua. Buset, siapa? Lu kenal gua punya nama. Gua ada nama Kempes Gunawan, keren pesana gendut tapi menawan. Lu namanya lain aja mukanya gua. Kamu beda. Lo yang paling GGS ya? Ganteng-ganteng sialan. Bang. Bang, ada siang ada malam. Dulu udah datang. Bang. Bang, ada siang ada malam. Bang, jam gerimis saja, weh, jam pertama gue. Bang, jam gerimis saja dari pagi sampai malam udah banyak. Wah, bintang film. Bintang film lu, bintang itu. Kenalin gua, mantannya Paula. Ngomong. Boleh buang bukan. Woi, ada siang ada malam gua beli ikan di Rogopol. Ya kata tampang lu kayak bintang film. Lah muka lu kayak tatakan kompor. Sama dong, berani nggak? Muka lu sama kayak pantat gua. Bang, jangan jangan gemes. Naik kereta makan gua. Tolong lu. Biar kata muka gua kayak tatakan kompor. Bini gua kayak kita selama. Tadi Paula, sekarang lagi kita Sabrina. Banyak apa lu? Bini gua lagi masak. Masak. Udah lah, jangan banyak cincong. Lama panjang. Main juga. Pegangan, pegangan. Masya Allah. Jam-jam. Bang lu usah banyak bacot lu bang lu. Udah lu siap belum bang? Oh, masalah siap lagi. Udah siap, saya kagak muat. Siap, Woi, kasih lagi. Gua main. Ini pasukan macan. Kesurupan ya, kesurupan ya. Woi, kayaknya kemarin ketempelan cepelapan ini. Udah bang. Ya udah udah. Kebanyakan bang. Jadi juragan lu bang. Iya. Juragan gua mulai ada kayaknya ya. Ya, tenang juragan kita mah. Duitnya merah-merah belum dikumpulin. Gua tinggal beli duit. Eh bang, lu banyak tanya lu bang. Oksigen lah, oksigen. Gas, gas, melon. Bang, bang, masuk dulu ya. Empat, lima. Dan, Udah bang, masih ada yang lagi? Itu doang. Hah? Masih ada bang. Nah, Coba. Bang ke jalan utama, gua beli sayur gudeg. Kagak doyak gua mau beli kado. Tadi yang pertama bang, emang rada-rada gudeg. Nah, gua turun yang kedua, mirip-mirip Aliando. Yang ini Aliando? Ya. Buset. Aliando. Ini boleh juga bang. Mas, siapa ini? Ada di sini. Jadi ini bang, yang lawan gua. Ya. Buset. Jaguar SMP boker lu. Eh, buset tempe bokrek. Eh bang, emang yang tadi mah agak gesengkreng. Maksudnya kereknya. Ya. Siapa lu berani mengatai Siapa lu? lu? Jadi lu mau tahu siapa gua? Apa bang? Nih, gua nih ya. Ke pinggir rawa. Nah tuh. Ya kan lu. Pinggir rawa, oh ikan patin. Nih kenalin jawara yang paling ditakutin. Eh buset, ini lu jawarin tentang Lu nggak tahu, ini pasar beli siapa? Beli siapa? Haji Boy. Gua ke pasar, gua kalau minta kue pancong, gua tinggal. Ujuk. Iya, beli. Gua mau buah, gua tinggal tujuk. Beli. Doang. Eh, nunjuk doang. Eh, Bang, tiap bendera cabut-cabutin, bendera suci gua kibar-kibarin. Ya. Gua tahu lu Jawara lu ditakutin, tapi sayang, Bang. Gua lihat kalau bini lu nyuci, lu yang jemur. Eh, buset. Betul. Laporannya masuk. Sebenarnya sih gua mau jemurin. Cuma nyuci doang. Curhat lu. Tenang lah. Anak bekicot jadi genteng. Bang Bulus gua jajarin. Iya. Lu punya bacot yang so enteng. Berapa jurus gua ladenin? Oh, berapa jurus lu ini, Gua Bang? ladenin. Gua kentang di sana kentang, di sini kentang. Kentang dipikul dibagi tiga. Lu nantang, gua nantang, lu pukul, gua jaga. Gua ya, lu pukul deh. Iya. Wow. Gua jaga, Bang. Lu jaga nih. Ini gua yang mukul. Iya. Kalau jadi yang mukul gimana? Buset. Dia juga nak dulu. Ayo dah. Ayo dah, langsung aja. Ayo musrik. Musrik. Kapan berantemnya? Wow. Pertama kali saya tidak makan. Aduh. Jawara. Perlu emang. Bentar, habis main baru makan beras panas. Mana belum nyarap emang. Lu pakai senjata kek. Nih bang, gua lawan lu ngetawat kosong bang. Ya, Bobokan, Bang. Bobok pusaka bang. Tunjukin aja pusaka lu. Oi, mau lihat. Satu ilmu, satu guru. Wow. Jangan tajam lu. Wow. Mantu. Besok. Macet aja macet. Bang, tadi tuh. Buset. Lu Jawara mau ganti segala bedak. Iya. Apa itu bedak? Kalian bang. Buset. Ya. Sini Itu ya. romannya. Weh, itu orang nemu dari mana ini? Eh dah. Ini bawa-bawa. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Habis dah, itu habis. Udah pulang udah. Udah. Dalam. Bukan nyuci lagi nih rumah. Ya, supaya amat doang. Ya, begitu doang. Sampai baju gua basah lagi. Weh, perasaan kagak ada skenario nya ini. Aduh, parah. Bang, pemandara pas penuh pohon. Biji palang kau gede palu. Ini gua keluarin lagi nih. Yang orang gua yang terakhir jangan dapat pohon. Cuman saya nih. Akhirnya Ayo lu. Kenceng. Gua kencengin. Ini Jawa lu bang. Ya iya bang. Jawa lu tipis banget. Kayaknya jadi 10.000. Angin robek. Iya. Ujuh. Tipis bener. Bang kalau kata Bang Raul bang, yang cemara batangnya lurus, terus kena angin dia berdua ya. Oh gitu. Lu jawara badan lu kurus, ya. Terus gua ketutin lu meriang. Kamu nih orang nih. Yang orang menghina. Lu menghina banget lu. Tahu nih cuma nginain. Eh bang, panjang cerita jalan lurus, masuk cilok, isi delapan. Biar kata ban gua kurus, bisa golok nggak mempan. Oh sakit lu. Sakit, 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 sakit gila lu. Pantes kagak mempan, betulang mulu. Gompal. Eh bang, tangan kiri bawa pita, tangan kanan pukulan. Ya. Dia ada jalan kita, siapa bikin siapa siapa duluan. Jadi begitu bang. Iya bang. Juragan dulu udah kagak tahan bang. Oh mau ngapain? Bang kompak kompak air laut. Gua kompak kanan dulu. Iya. Gua boleh nyaut. Gua keprok aja gitu. Bos, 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 bos. Tarik, jangan dari situ ngalangin, ngalangin. Iya. Ah! Gimana bang? Apa Bang Rahul udah mulai masuk bang? Bagaimana hubungan saudara bangga? Bang yang satu tolong berdiri. Bang bangga bukan sebarang bangga. Mantu yang kayak Bang Rahul yang diharap-harapin. Silakan masuk bang. Jadi diterima nih bang. Musik. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Musik. Ah.